Sel, ou kone, sel Bondie mem kapav sanz leker dimoun. E si ou dan enn koup, si ou ena zanfan, fami, et cetera, tou seki ou anvi fer, ou anvi sanz bann zafer, e ou kone defwa, kouma lefrer ti pe ezite pou dir sa mo egois la, defwa nou, nou kapav telman egois ki nou priye pou ki Bondie sanz kikenn zis pou nou adapte nou, nou bien. Nou pa le pey okenn pri, nou pa le siporte, nou pa le pardone, nanye nou pa le. Nou pa le pran lakrwa, nou le tou sanz dan nou manier. Sakenn anvi sanz so kamarad dan so manier. Me nou pou bizin les Die sanze limem. Pa vre? Nou bizin les Die fer seki li anvi fer e napa interfere dan bann kiksoz. Kan Bondie ve expoz kiksoz, fode pa nou al met nou lame, nou. Fode pa nou, dan nou lintelizans e avek nou konpreansion imenn, nou rod ed Bondie dan nou manier. Kone komie li fer sa? Nou anvi ed Bondie, nou anvi donn enn koudme Bondie. Li pa bizin sa, li. Li bizin nou soumet a so volonte. Non? Non, atansion kan nou al interfere, nou al fer kiksoz ki pou al plis deranz bann zafer. Ena bann moman kot Die dir nou rantre, ena bann moman kot Die dir nou arete osi. Ena bann bagar kot Bondie dir nou res lwin, les kalme ler to vini. E ena kiksoz ki nou kapav, tou kiksoz nou pa kapav fer par noumem. Fode pa ki noumem, ni lepep de Die, nou pa pran ni lezansien, ni ledirizan, koumadir bann mazisien ki nou kapav rezoud tou zafer noumem. Se inpe bann espes karizmatik ki krwar, kouma nek priye tou pou sanze. Ena bann kiksoz ki Bondie bizin permet, parski ena kiksoz ki nou bizin forme, aprann ar li. Bondie pa'nn permet, li pa'nn ezite ki so pep pas 40 an dan dezer, hein. Nou dir li bon ki bizin, li bizin fer sa. Ou pli intelizan ki li, ou? Hein? Apre 500 an, li dir, "Aster mo'nn tann lekri de mon pep." Ena so letan pou sa. Die gran, li enn Die saz, ki nou pou al dir li? Me frer e ser, donk, ki nou pe dir la? Nou bizin konn arete inpe. Nou bizin konn ekout seki Bondie anvi fer. E napa interfere, met nou lame, nou pou al antrav seki Bondie anvi fer dan nou lavi e parmi so pep. Nou bizin atann e soumet nou parski nou pe swiv enn Die ki souverin. Alelouya. Mem defwa, kan nou trouv bann dimoun fer bann move swa, kan ena bann zafer pase, telman nou kapav anvi sanze, me nou bizin absoliman les Bondie fer. Kone, kan enn dimoun inn met dan so latet, li anvi fer kiksoz, Bondie pou les li fer. Bondie, li enn Die, li pa'nn kre nou kouma enn robo. Li anvi ki nou swiv li volonterman. Si nou pe insiste, li pa pou fer nanye, li. Parski dan so rwayom, ena tou seki vini, ki renons a zot mem. Donk, ena bann zafer, lakoz sa, ki nou, parfwa nou pas bann moman persekision, ena tousala, nou lor later. Ou kone, Bondie, li toupwisan, me li pa pou anpes nou et persekite, frer. Li dir, se par boukou de tribilasion ki nou rant dan le rwayom. Donk, ena enn semin pou nou. Se poukwa kan nou mars avek Lesegner, nou bizin konn arete e konpran ki Bondie, li pa mars dapre nou lopinion e nou manier fer. Si, ou kone Zan Batis, a enn moman done, be, Erod, li koup so latet. Non? Li'nn al koz dan so lavi. Wi. Me a enn moman done, kan Pier, bannla inn atrap li, kat eskwad de solda inn pran li, inn met dan prizon, hein? Bannla kapav ti pou fini ar so lavi. Bondie avoy enn anz, larg li, li pas dan laport prizon, li sorti, li sorti sin e sof. Sa se manier Bondie travay, sa. Ou konpran mwa la? La, nou dir Bondie, be kifer to'nn fer pou sannla la, kifer to, be les Bondie fer so zafer, li. Li kone. Li ti kone ki manier Pier enn zour pou mor, hein? Donk, Pier, kan Zezi finn fini dir li, be, eski to kontan mwa e tousala, Bondie dir li, be, kan to vinn pli gran la, enn lot pou met to sintir, pou amenn twa la kot to pe ale, ale. Kan Lesegner finn fini explik sa, pe montre li de ki manier li pou mor, et cetera. Aster Pier, li tourne, li get Zan, li dir, Segner, be sannla la ki pou ariv li? Li anvi touzour an kontrol pou explike. Bondie dir li koumsa, Zezi dir li, kinport, twa, swiv mwa, twa. Samem tou. Konpran? Marse twa, mars ek mwa twa, les li, mwa mo kapav okip li, mwa. Konpran? Die, li pou okip nou, li souverin. Wi. Poukwa nou bizin parfwa aprann dan lafwa? Lafwa, savedir parfwa osi nou bizin arete atann, les Bondie fer seki bizin. Non, lafwa pa vedir nou, tou seki nou fer, nou pez enn bouton, Bondie bizin fer sa, nou lite mem. Non, nou bizin kalme nou inpe e ena konfians dan seki Bondie kapav fer. Parski li, li konstrir, li, li kone li, konpran? Donk, ena enn par kot nou bizin fer konfians a Die e atann, ena bann moman kot Bondie, li pa reponn toutswit, li atann, ena bann moman ki li itiliz enn linstriman, tousala, manier Bondie fer. Ou trouve? Nou pa kapav fer tou, nou. Enn zour Zezi, Pier, lapot Pol, li ekrir avek legliz de Korint ki pe divize, ki pe tousala. Li dir, get sa. Li dir, mwa, Pol, mwa mo'nn plante, Apolos aroze, me se Bondie ki pou fer grandi. Mo pa kapav plante, mo fer grandi momem. Apolos pa kapav aroze, li fer grandi limem. Bondie ki ena le dernie mo dan tousala. Ou kone, pandan dezane, ou'nn tann levanzil isi. Me se Bondie ki pou fer grandi. Tou depan, Bondie konn motivasion kikenn. Mem ziska Zida, li ti pou trayir Zezi, li donn li so sans tou. Li dir li, seki to le fer la, fer la. Bondie pa deranze ek sa, li, parski li kone seki Bondie ena fer, li pou fer li. Trouve? Donk, me frer e ser, nou bizin enn tipe alez. Fode pa, defwa, lekretien, nou kapav strese tou. Non? Me nou bizin kalme nou. Kan Bondie dir nou kalme nou la, ena tou ladan la. Ena lagras, ena lerepo, ena lafwa, ena lesperans tou ladan. Kot nou arete e nou les Bondie et seki li ete. Si nou krwar sa, si nou atas nou a li, nou pa pou desi. Hein? Bondie, parfwa, kifer li dir nou arete, parski nou tro ale. Sel zafer ki nou bizin fors nou, rant dan so repo. Non? Rant dan sa repo la, hein? E aret sa manier voulwar kontrol par nou lafors tou kiksoz ki nou pa konpran, ki nou pa kone, ki nou bizin toultan rod gagn lexplikasion. Hein? Donk, nou bizin ena lafwa dan lotorite e lapwisans de Bondie. Hein? Zezi, li ti lor later, li ti kapav dormi trankil dan bato, ki bann la, malgre li dir ale dan lot kote, aster ena tanpet. Hein? Be, Zezi, li ti pe dormi, ou krwar Zezi, kelkepar, li pa ti pe kone la, ena enn zafer pou arive la. Hein? Li dormi trankil dan sa bato la, e tanpet vini. Right? Bann la dir, "Segner, nou mor. To pe inkiet twa, leve, nou pe fini la." Kouma dir, zot krwar Lefis de Die pou mor nwaye? Li pa'nn vini pou mor nwaye. Li'nn vini pou donn so lavi, ena enn mision pou li fer. Tan Bondie pa ankor fini avek ou, ou pa pou nwaye ou. Ou konpran la? Nou bizin ena konfians, les Bondie fer seki li anvi. Dan so manier, ou konpran? Alor nou pa kapav poz kestion Bondie. Enn zafer inn arive, nou dir, "Segner, kifer ti ariv sa?" Enn tanpet inn arive, nou poz enn ta kestion, nou pou fatig nou. Parski les Bondie, li, so latet gran, li, li kapav sarye tou, li kone, li. Nou, nou so zanfan, nou, konpran la? Li'nn fini kone mem dan sa bato la, Lefis de Die la, li pou ale, konpran? Donk, nou bizin kapav relase e les Lesegner an kontrol de tou. E kan nou repoz an li, lerla nou pou konpran ki seli ki est an nou pli for ke seli ki est dan lemond, non? Non? Kone, si nou pas par enn tribilasion, sa pa ve dir ki enn defet ki ena, non. Non, non, non. Konpran? Kan nou get lerwa David, tou seki li'nn traverse, li mem ki ekrir, me kifer sa? Parski nanye ki pase, si nou leker avek Die, nou ena lakrint Bondie, nou touzour pre pou imilie nou e res avek so plan, nanye pa pou kapav vinn detrir seki Bondie anvi pou nou. Toultan mo dir sa, konpran? Nanye pa kapav anpes Bondie itiliz nou, nanye pa kapav anpes nou, amwin ki noumem nou pa anvi. Nou pa le, konpran? Me si nou ena lakrint Bondie, nou anvi, Bondie pou fer touzour seki bizin. Hein? Arete, sa ve dir aret inkiete, aret tourmant nou. Aret fatig nou. Hein? Nou bizin met enn poz, arete. Hein? Nou bizin aret sanz inpe nou lide. Aret stres nou, mo dir, bann sitiasion, me vinn imilie nou, pou ki Bondie, li donn nou sa repo la, e si li bizin fer kwa ki se swa dan nou lavi, nou donn li sa plas la. Konpran? Si nou inkiet nou, kone li fasil pou nou inkiet nou, hein? Kone konbien fwa Bondie dir, "Ne crains pas, ne crains rien", non? Hein? Par nou sousi, nou pa pou sanz nanye. Enn pous, nou pa pou avanse. Hein? Defwa, nou pas boukou letan inkiet nou, get noumem, pans, ou kone la, kan nou get lavi, seki pe arive mem azordi, non? Nou pou kapav inkiet nou. Nou asize, nou nek imazine mem, nou dir fini, nou donn demision. Non? Eski nou deza trouv enn dimoun, depi li ne ariv enn laz, li asize, li kalkile konbien diri li pou manze pandan tou lon so lavi, li kalkile konbien dipin, konbien tou seki li bizin, lerla li koumans reflesi tousala, lerla li al gete kouma li pou fer sa dan enn zour. Kapav fer sa? Me sak zour sifi sa penn, Bondie, li pa pou moman. Bondie pran nou swin, konpran la? Ki ou pans li ou pa pans li, seki Bondie pou fer, li pou fer li. Li pa dimann nou kontrol tou li. Lennmi ki rod fer bann zafer koumsa. Ou kone ou kapav kontrole tou seki ou pou manze pandan enn ane, bon, pandan tou ou lavi, Bondie kone konbien boutey gaz, konbien loksizenn, konbien ler ou pou respire. Li dir, "Tous les cheveux de vous la tête comptés." Li fini kontrol tou li. Nou fini konpran ki kalite Die nou pe servi la. Hein, nou bizin aprann viv dan sa repo la, aret inpe, e tou bann sitiasion ki arive dan nou lavi, aret lager, kouma dir, pou kontrol tou noumem. Pli nou fer koumsa, pli nou pou koule mem ankor. Nou bizin arete, nou bizin kapav les li gard nou. Hein? Aprann pran nou fardo, zet lor li, hein? E napa gard sa pou noumem, hein? E defwa nou bizin viv koumsa, nou pena problem. Kisannla ki ena problem isi? Mwa, mo ena, nou tou ena, non? Me si nou pou kapav viv ek samem la, ena enn manier ki nou bizin viv. Nou leker bizin bat bien, nou bizin respir bien, nou tansion bizin bien, Bondie anvi nou bien, non? E kouma pou ariv sa? Nou bizin rant dan lerepo Bondie. Dan sa dife la mem, me nou bizin kapav bien la. Lerla mem nou kapav gard lape, gard lerepo. E sa, se enn matirite, se enn semin ki Bondie inn ouver pou nou, sa. Li dir, c'est dans le calme et la confiance, dans le repos que sera votre salut. Non? Ah, mes frères et sœurs. Hein? Be, defwa, enn dimoun inn dir enn zafer kont nou, inn bles nou, enn zafer inn arive, tousala. Nou pe rod fer tou pou repar nou repitasion, pou ranz tou. Me si nou konpran kalite Bondie nou servi, dormi trankil, gete ou. Les Bondie ki konn amenn bann zafer, ou konpran? Savedir, ena bann kiksoz ki nou bizin konpran, ke mem souvan dan bann, ou gagn problem dan travay ek ou patron, mari, fam, zanfan, ena bann zafer ki arive. Letan nou met nou ladan, nou rod kase, ranze, nou fer, koumadir, nou met dan dife, nou pe azout lesans ladan, pa kone ki nou pe mete ankor. Nou laser, zame pa pou kapav. Bondie pa dimann nou met nou li. Li dimann nou al ver li e les li fer. Nou nek pa, ou kone, les Bondie fer. Sa pa vedir nou vinn pasif, nou nek fer koumadir nanye, nou viv koumadir ignoran. Non. Nou pran nou responsabilite, me dan lafwa. Nou al konpran, nou responsabilite, se de savoir qu'est-ce que Dieu anvi fer. Hein? Se sa ki nou responsabilite. Nou bizin al serse ki Bondie, kifer Die permet sa. Mes frères et sœurs, defwa nou travers bann sitiasion. Mo rapel, anfin, zis enn ti temwagnaz, mo rapel, nou ti isi mem, a enn moman done, hein, kan nou ti fek marye, nou vinn Sesel pou vinn pran swin lepep de Die. Mo donn sa kom enn temwagnaz, hein. Mwa, lepase inn fini ek sa, konpran? Nou pas bann sitiasion ke zis komansman, madam koumans ansint pou gagn ti bebe. Apre, enn moman done, li santi li pa bien, nou pe lite ar sa. Mo priye Lesegner, mem tou, hein. Malerezman, sa finn enn mal pase, inn fini perdi, tou inn ariv, tousala. Be, mo kalkile, mo dir, Segner, to kontrol tou soz, to bizin kone, twa, ki'nn arive. Konpran? Nou res la, nou kontign servi Lesegner, sa vinn amenn enn temwagnaz pou legliz trouve, be, nou res la. Konpran? Bann seki la kone. Me dan sa lepok la, li ti inpe troublan. Me enn sel zafer ki Lesegner inn met mwa dan mo leker, ki Bondie, li pa fer okenn lerer, li an kontrol de tou, zame li abandonn nou, li. Wi. Ankor enn fwa, li reperdi ankor, tou inn ariv koumsa, seki ena dir, nou pena sans, tou fini, zordi nou ena de. E Bondie pe servi. Ou konpran? Alor, dan sa bann moman la, mo ti konpran ki, be, savedir, Bondie pe fer lerer, li tronp li, tou bizin vinn kouma mo anvi. Non, mes frères. Li dir, ena bann tribilasion, ena tousala. Me ena bann zafer ki pase, e lerla, kan nou konn vwar lamanier Bondie, nou anrisi nou spiritielman. Apre, nou gagn dekwa pou ankouraz lezot osi. Si zame ou experimant kiksoz avek Bondie, ki ou pou al dir lezot? Ou nek pou koze, brit brit, pa pou kone ki ou koze. Kan ou pas ladan, ou kone, konpran? Ena bann lexperyans de lavi, hein? Alor, Bondie, li lor tronn, zame li abandonn nou. Mo pran lexanp de Zozef. Zot konn lexanp de Zozef, hein? Ki so papa ti bien kontan li, hein? So bann frer zalou li, li gagn bann rev pou montre seki Bondie anvi fer, anfin, tousa, hein? Zot konn listwar. Alor, bann la inn trair li, inn met li dan enn pwi, hein, fer sanblan li mor, pran so linz met dan disan, apre donn so papa. Tousala inn arive, li tom dan, letan li ariv, bann la met li dan enn pwi, apre tir li, bann Arab inn pran li, inn amenn li, li tom dan lamezon de Potifar. Sa kou la, lafam de Potifar osi rod sedwir li, apre li pa kapav, akiz li fosman, e la, li tom dan prizon. Tousala pe servi Bondie mem sa. Leplan Bondie dan so lavi, sa, li pas dan tousala la. Si leplan Bondie dan ou lavi, ou gagn tou bann tribilasion, ou gagn tousala, traizon, ou gagn tousala, ki ou fer la? Ou dekouraze, ou kas partou, ou donn demision, ou trouve la? Me Zozef, li ti konpran kiksoz, se ki Bondie ena enn kontrol dan so lavi. Ou konpran? Li pa'nn akros li a so pase, so soufrans, me li'nn trouv leplan Bondie. Hein? E kelkepar, kan mo lir dan Lazenez, hein, mo ti pe lir sa, o sapit 41, verse 51, li dir koumsa, kan li gagn so premie garson, kouma li apel li? Li dir, Joseph donna au premier-né le nom de Manassé. Car, dit-il, Dieu m'a fait oublier toutes mes peines et toute la maison de mon père. Vwala manier li donn non, kone lontan kan zot donn enn non la, sa vedir kiksoz sa. Li dir la, sa non la, sa vedir Bondie inn fer mwa oubliy tou mo lapenn, tou seki inn arive dan lamezon mo papa. Pourtan, li'nn gagne so zafer. Nou ki nou fer parfwa? Nou riminn sa, nou, kouma bann vas manze la, zot manz sa lerb la, apre zot gard sa andan, zot rekontign manze ankor. Konpran la? Nou manz, nou viv ar sa mem. Bondie anvi nou lib tousala. Tou seki bann soufrans, bann kiksoz ki'nn pase, nou pa kapav gard sa, parski nou ena kiksoz de meyer pou viv. Leplan Bondie, konpran? Les Bondie et Die, trouve? E li pa vinn viktim de lazisman de so bann frer, li. Li plito krwar dan seki Bondie ena pou li. Zot la mem ek mwa la? Se sa ki inportan. Si sa nou pou arete, tou partou nou pou arete, konpran? Alor la, nou trouve ki Die, li pou travay pou nou spiritielman, li pou travay kan nou, nou kapav repoz nou e nou kone ki Die nou pe servi. Li dir, sachez que je suis Dieu. Fode nou konpran sa dan nou. Konpran? Ler nou pou lager bann lager teres, nou pou lite dan enn manier avek nou lafors, nou pou fatige, konpran? Se Zozef, kan li gagn deziem zanfan, li apel li Efraim, setadir Dieu finn rann li fekon dans le pays de mon affliction. Savedir, lamem kot li ti pe gagn problem la, lamem Bondie rann li fekon, lamem Bondie fer kiksoz dot ankor. Atann, kouma dir sa koze kreol la, kot ou krwar pou ena lamor, lamem pou ena maryaz. Kot ou krwar pou ena lanterman, lamem pou ena maryaz. Kan ou krwar tou inn fini, me si ou res avek Bondie, si ou res dan lafidelite, Bondie ena de bonn soz pou nou. Fode nou konn gete. Mem si li bizin koriz nou osi, se parski li kontan nou. Bondie pena enn plan de maler pou nou, frer e ser. Li ena enn plan de gras. Parski li donn so disan pou nou. Li pran noumem, li travay ar nou. Konpran? Avek nou defo, li lav nou, li fer tou, me li pou amenn nou. Konpran? Donk, Zezi, mem kan li ti pou bizin al donn so lavi sir lakrwa, se pa kiksoz ki ti agreab, sa. Konpran? Li priye. Konpran? Kouma bann kretien, nou pas dan bann moman difisil. Sers Lesegner. Right? Pa nek dir, "Segner, sanz sa, amenn sa koumsa, amenn seki mo anvi," me gete ki Bondie anvi ladan. E nou traverse, les Dieu, li konn nou pli bien ki nou, e li kontan nou. Konpran? Zezi, a enn moman done, li al priye, li elwagn li dan lezardin, li met li azenou, li dir, "Segner, ben, éloigne de moi cette coupe, mais toutefois, que ma volonté ne se fasse pas, mais que ta volonté se fasse." Konpran? Li dir, "Toutefois, pas ma volonté, mais ta volonté." Kan nou dir Bondie interveni dan enn soz, me dir, "Segner, ben, selon seki twa to le." Parfwa, nou donn Bondie letan ki bizin azir, manier ki bizin azir, e konbien kiksoz bizin fer, tou nou dir li nou. Me li, li bizin kone. Nou, nou kapav tronp nou, nou pa kone. Zezi ti bizin pas par lakrwa. Epi li dir, "Toutefois, non pas ma volonté, mais ta volonté." Kan li fini dir sa, enn anz vini, vinn fortifie li. Parfwa, Bondie pou fortifie nou, pou nou pas dan kiksoz osi. Li pa pou anlev li, me li donn nou lafors pou travers sa osi. E nou pas li dan enn manier extraordiner. Lerla, lezot get nou, dir, "Me kouma to'nn sort ladan, twa?" Me sa, se lagras Bondie pou li. Ou konpran sa, bann frer bieneme, bann ser? Hein, nou pe swiv enn Die koumsa, hein? Alor, donk, nou bizin aprann les Bondie fer seki li anvi a so manier, hein? Bann disip, se bann lexanp Bondie donn nou. Sa bann disip la, zot ti enn bann peser pwason, zot ti spesialis ladan, zot. Enn nwit, zot lapes pa gagn nanye mem. Right? Zezi pa'nn swiv kour pou lapes, pa konn nanye, pa konn tousala, li. Kan nou mars avek Bondie, nou bizin konpran, Lesegner an kontrol. Zezi an kontrol. Lerla Zezi dir koumsa, li dir ek Simon, "Avance en pleine eau." Hein, Luc chapitre 5, le verset 4. Hein? Lorsqu'il eut cessé de parler, il dit à Simon, "Avance en pleine eau et jetez vos filets pour pêcher." Simon lui répondit, "Maître, nous avons travaillé toute la nuit sans rien prendre." Me selman, li pa dir, "Segner, ki to kone dan lapes, ki tousala," li kone ar ki li pe gagn zafer. Eski nou kone ar ki nou pe gagn zafer? Hein? Li dir, "Malgre mo'nn lapes tout lanwit, malgre mo konn tou, ena kiksoz ki mo pa kone selman." Konpran? Fode pa ki ou met ou dan enn pozision kot kan enn sitiasion arive, ou dir, "Mo konn depi A ziska Z, mo konn tou ladan la, ki Bondie pou fer li?" Be seki ou pa kone la, li ena enn ta ki li ena pou fer ankor. Nou bizin kone Bondie, li pa limite avek nou resours, avek nou mwayin. Bondie ena bann mwayin, kot, mem si, kouma dir, kouma Eli, leprofet Eli, enn lam, enn as de fer, inn tom dan dilo. Li fer sa remonte osi anmemtan. Ou konpran? Bondie kapav fer enn rezireksion, li kapav fer enn mirak kan so plan li la. Ou konpran? Finalman, kan bann-la, Zezi dir, "Zet file," Pier dir koumsa, "Be nou, nou pas tout lanwit san rien pran, mais sur ta parole, je jetterai le filet." Amen. Sur to parol, mo pou zet file la. Lor to parol, mo pou trouv to lame azir dan lamer de mo lavi. Non? Mo pou trouve sa, hein? Letan zot finn zet file, zot gagn enn gran kantite pwason, file inn kase tou, finn ena extraordinerman plis ki sa. Nou bizin ena lafwa dan Lesegner, kan nou lor bon fondman, kan nou soumet a Die, ki nou ena limilite dan nou leker, e ki nou gard enn leker pou ki Die glorifie, nou kapav atann li. Nou kapav atann li. Se pa lezeprev ki vinn determinn nou lavi, frer e ser. Hein? Donk, ena bann kiksoz ki dan nou lavi, hein, li kapav pa bann tanpet natirel, me li kapav bann febles ki nou ena dan nou lavi, oubien febles dan enn de manm de nou fami, hein. Ena bann kiksoz ki fatig nou, hein. Lapot Pol, enn moman done, li dir koumsa, "Mizerab ki mo ete," dan Romin 7, le verse 4. Li dir, "Qui me délivrera de ce corps mortel?" Hein? Li realiz tou seki so laser ete. Ou trouve, lapot Pol, li fer bann experyans, hein? Hein? Ek laser, li parl boukou lor la, li, lezev de laser, li parl tousala, parski li al konpran ke lom, avek so bann sans natirel, avek tou seki ena, li ena lanatir dipese an li. Me selman, se le travay de Die an nou ki kapav rann nou lib, ki briz tou bann lasenn. E selman ki li dir, li dir koumsa, "Grâce soit rendue à Dieu par Jésus-Christ notre Seigneur." Li dir, "Par mo lantandman, par mo konpreansion, mo esklav de la loi de Dieu, je suis par la chair esclave de la loi du péché, mais grâce soit rendue à Dieu." Alor, donk, si ou pe lite, aret enn moman, aret pran bann teknik, aret fer bann zafer, konpran? Dan nou panse, dan nou bann aksion, dan nou bann fay, dan bann manier nou reazir, les lakrwa de Zezi Kris pran so plas dan nou. Se poukwa nou pres lakrwa de Kris. Se ke nou aksepte renons noumem e ke nou dir, "Segner, mo napa kapav, mo pa for par mwa, mo bizin pran sa ti semin la." Lerla, kan nou imilie nou sou lame de Die, lagras de Die vini. Non? Lagras de Die vini. Hein? Kan Zezi ti fer fas a latantasion, li ti ranpli de Lespri, Labib dir nou dan le dezer, li kont lor laparol de Die, hein? Lerla, Lesegner limem, li ariv amenn li. Trouve? Donk, nou bizin ariv konpran, kone sertenn soz, nou anvi gagn enn viktwar a nou manier. Dan manier nou lorloz ki nou ena. E nou anvi osi lezot sanze a nou manier dan nou timetable ki nou anvi. Nou pou al bite. Parski ena, Bondie rapidman fer enn zafer, me ena li pran so letan. Me nou, nou al divan, nou al galoup avan Bondie, nou. Les kikenn so letan. Nou, nou bizin swiv Lesegner, li enn Die souverin, li konn tou, li. Li enn papa pou nou, non? Li konn tou. Donk, dan tou sa bann lexperyans ki nou pe partaze se matin la, se pou donn lepep de Die, pou kapav, dan lafwa, dan lapwisans di Segner, hein, krwar ke kan nou pran le semin, nou res sir lakrwa, nou pran sa semin la, Bondie, li pou amenn tou kiksoz pou nou bien, li pou resi amenn seki ena about. Mem si li bizin koriz nou, mem si li bizin permet nou travers dan bann sitiasion, dan leprev, kot nou bizin aret kontrol nou bann zafer e les Bondie et Die, frer e ser. Alelouya. Tre inportan pou nou, konpran? Defwa, me si nou trouv enn lesek, nou kapav fini fer konklizion tou nou lavi. Zame ou pa fer sa. Zame. Me si ena enn sertin kretien dan nou la, kapav lediab fer li dir, "To kone, aster to dernie zour. Aster fini, to napa pli pou kapav kontigne, to ena enn dign net, fini pou twa." Sa la kone ki mo pe dir la. Konpran la? Me ou kone, pou enn anfan de Die, kan Bondie dir nou arete, nou bizin konn depoz nou bann esek, nou bizin konn depoz nou bann fardo, nou bann lerer ki nou fer. Fode pa nou perfeksionis. Fode pa, kouma dir, nou, ou kone, si ou devlop sa kalite lide la, non selman ou mem ou pa pou aksepte ki ou kapav fer lerer, me ou pa pou le osi lezot trouv ou lerer. Non? Ou pou toultan zistifie ou. Ou kone kan Adan inn pese, kan Ev pese, sa la, zot pa le aksepte sa lerer la. Ev dir koumsa, sa, diab la, Bondie koze ek Adan avan li mem responsab de so fam. Dir, "Kifer to'nn dezobeir, to'nn ekout lavwa de to fam, to'nn manz sa?" Dir, "We, li'nn donn mwa. Sa fam ki to'nn met kot mwa la, ki'nn donn sa." Kouma dir, Bondie inn mal fer, inn met sa fam la kot li. We, li dir sa, hein, li dir sa Bondie. Ou kone nou kapav reponn sa Bondie, hein? "Mwa, mo bon, mwa, Segner, sa ki to'nn al fer, to'nn al donn mwa sa." Pa mem anvi siport li nanye. Lerla nou trouv ena divors, ena tou kalite zafer, tou sa bann zafer koumsa la, sa. Parski nou pa le, nou egois la. Konpran? Pa le siporte, pa le pardone, pa le aprann tou sa la. Li'nn fer sa, get ki li'nn fer. Ale, al regle sa, to'nn donn mwa sa. To pa ti bizin donn mwa sa la. Fam la, li dir, "Leserpan ki'nn sedwir mwa, mo'nn al manz sa. Mo ti bon, mwa." Selman, kouma dir, Bondie pa ti'nn explik li tou, to napa manz sa, pa tous sa, pa'nn explik twa. Hein? Li dir, "Non, be sa ki'nn sedwir mwa, get enn kou ki li'nn fer la." Konpran? Vremem, lediab pena nanye pou dir li mem komansman, li mem ki koumans pena nanye pou dir li. So, li mem, li, konpran? Li, li ti sipoze donn laglwar Bondie, li ti pese de le komansman. Me pou montre nou kouma lom, nou ena touzour enn manier pou nou rod zistifie nou. Kan Bondie ena kiksoz pou dir nou, bizin konpran se Die ki'nn dir, li ena rezon. Alelouya. Aret ek sa manier anvi kontrol tou zafer, anvi konpran tou kiksoz, diriz tou zafer, me nou bizin kapav les nou et dirize. Non? Les nou et kondwi. Les Lesegner pran le devan. E kan nou soufer, dir nou vinn depoz nou fardo devan so lipie. Pena nanye meyer kan nou pe port enn fardo, kan ena kiksoz tro lour pou nou. Aprann al devan Lesegner e koz ar li, dir li tou, met tou devan li, e les krwar ki li'nn tann nou e li pou kapav azir. Amen. Li pou azir, hein. E Zozef, ki ti dan prizon, kan tou sa bann zafer la inn arive, hein, ki so reaksion? Kone parfwa nou kapav rant dan enn sitiasion kot nou gagn le pitie de noumem, kouma dir. Non? Ah, get kouma mo pe soufer. Ah, get ki'nn fer ek mwa. Get tou sa la. Lerla ou pe devlop enn latitid dinkredilite, hein, de rebelion, tou. Mo pe tro soufer. Hein? Sa se legois, sa se noumem, se laser, nou pe nouri sa la. Me kan nou pran le semin de lakrwa, se poukwa nou pres lakrwa. Lakrwa amenn nou pou mourir avek tou nou prop kapasite, ek nou rezonnman, ek nou pitie de swa, nou lemosion, tou mor la. Donn zis Bondie rezon. Zis li tousel ki ena rezon. E li kone ki fer. Amen. Lerla nou pa bizin rod fer kouma lezot, nou pa bizin rod vinn kwa ki se swa, nou pou seki Bondie anvi nou ete, nou pou bien. Tro boukou kretien, nou pa satisfe dan nou lapo. Si ti kapav sanz nou kouler, sanz nou plas, sanz, boukou zafer nou anvi sanze. Ena rod sanz mari, sanz fam, ena nou anvi sanz tou kiksoz nou. Tou zafer nou anvi sanze pou nou bien mem nou. Me zame ou pa pou bien, ou bizin seki ou ete, e ou bizin les Bondie et Bondie dan ou lavi. Konpran? Lerla nou pou trouv kiksoz arive. Parski Die inn swazir nou kouma nou ete, me selman li pou fer so travay an nou. Li pou fer seki bizin an nou. Li kone li. Ou kalkile Zezi, li pran Pier. E li kone Pier pou trayir li, me li pran limem. Nou pa ti pou pran li, nou, hein? Non? Li inn priye tout lanwit, li priye nwit pou swazir sa bann disip la, hein? Li fini konpran, li swazir Pier, hein? E li kone Pier pou fini trayir li. Nou ki ti pou fer la? Dan sa lalis la, nou rey Pier, nou rey, pa Pier, hein, Pier, nou rey, hein? Nou rey li la, nou. Non? Parski nou kone ki sa gaf li pou al fer la, la. Nou pou al pran sa boug la. Hein? Ankor, divan enn tifi koumsa, li pou al lav so lame, pe sof lame dan dife, li pou dir, "Mo pa konn li ditou." E li zoure tou, hein? Wi, tousala ena. Avek enn inprekasion, li dir gro mo tou. Se vreman terib sa. Konpran? Me sepandan, Zezi, li koup pli lwin. Me si ti donn nou lalis la, me li fini disparet lor la, li. Konpran? Parski nou, nou pa kone kouma Bondie trouv kiksoz. Nou pa trouv Pier pe dibout avek 3000 lam, zam pe sove, nou pa pe trouv tousala, nou pa trouv sa bann epit ke Pier inn ekrir la, nou pa trouv sa, nou trouv zis sa bout traizon ki fini la, se tou. Se vre, nou tou koumsa, hein? Parski nou limite. Bondie dir, "Arete. Kone ki mwa mo Die." Nou trouv enn zafer pe al mal dan legliz la, nou fini sot lor enn seval, nou pe al lite enn ta, me nou pa kone Bondie, li, ki li kone ki li pou fer, li. Li konn so manier fer tou, li. Enn zour, David, dan sa lepok de rwa David, be, li ena anvi ki lars de lalians retourne. Li ti kot bann Filistin, tou sa bann payin la, bann la, letan zot ti fini vink lepep de Die, zot pran sa. Bann la pe beni laba. Dir, "Fer retourn sa." Kan dir retourn sa, bann la dan zot sazes ki zot fer, zot pran enn saret bef, enn saret nef, enn sar, non? Nef, bann la fer pran sa. Dir, "Bizin met sa lor la, la manier ki zot panse pou met sa, lerla pou kondir sa." Letan met, sa pa'nn fer pou amenn koumsa, sa. Bann la met sa lor enn saret nef, tou lerla pou tir lars la, pou ramenn parmi lepep de Die. Sa pe balanse tou. Dir balanse koumsa, Uri nek pran so lame, touse kouma li redrese li. Li redrese, li mor la mem. Bann la gagn sok, David mem ankoler tou. Dir, "Ki manier sa?" Me kone Bondie, li ti pe exprim li avek sa lars la, so prezans e tou, e ti donn lord, kouma pou amenn sa? Pa met lor, kone nou, nou ena nou manier modern, sofistike, kouma nou kapav fer bann zafer, nou fer nou lavi, fer tousala, kase ranze ek nou sazes. Bondie ena enn sel manier fer li, konpran? Konpran la? Li ti anvi ki bann Levit met sa lor zot zepol, konsakre, lerla amenn sa lars la. Pli tar, lerla David al realize, dir, "We, pou reamenn li." Ti inn per tou, li pou amenn sa. Apre, li realize, Bondie fer li konpran kouma amenn sa. Lerla li dir, "Sanktifie zot," lerla bann la pran sa, amene, tou pas bien. Konpran? Apre, kone, Bondie anvi ki nou sarye so prezans an donan nou prop lavi. Non? Nou, nou zepol, amene noumem, noumem ki anvi. Li pa anvi nou al fabrik enn zafer, lerla Bondie ladan. Konpran la? Nou rod bann teknik, lerla nou dir Bondie azir, bann sa pou vinn korek. Me Bondie anvi pran noumem, nou pey lepri, nou pardone, nou met apar, nou fer, nou pran nou lakrwa e nou amenn laprezans Bondie avek seki li, li fer dan nou lavi. Mes frères et sœurs, konpran? Donk, arete, arete, aret lager, aret lite, les Bondie et Die. Si ou pa konpran kiksoz, priye. Non? Priye. Demann Lesegner. Parski Die, li, dan so sazes, li trouv tou. Li konn nou dernie zour. Li konn tou, li kone. Ki nou pou al sanze ar li la? Hein? Arete, vedir, aret tourmant nou, arete, e arete avek nou pase. Non? Nou pase, li kapav ronz nou, revinn ansam ankor. Arete ek tousala, frer e ser. Parski Die, li ena enn bi pli lwin pou nou, e se sa ki li pou fer. Pou legliz, pou lepep de Die, pou nou tou nou lavi, se sa ki Lesegner anvi fer. Se matin, mo pa pou al pli lwin se matin, mo. Hein? Mo anvi ankouraz ou. Ou tou ki la. Hein? Ou ena problem. Ou ena bann sitiasion akel ou fer fas. Ou ena bann kestion ki pena repons. Ou ena bann soufrans. Ou ena bann zafer ki ou pa kapav konpran mem kifer sa inn koumsa. Hein? Lesegner demann ou arete. Aret inkiet ou, hein? Aret fatig ou. Konpran ke Lesegner, li dir koumsa, "Sachez que je suis Dieu." Les li vinn lemet pou ena kontrol de ou lavi. Pa pran osi ni bann esek dezot pou al fatig ou ar sa. Lesegner anvi ki ou lib e ki ou marse lor sa semin lakrwa la e ki ou les Lesegner terminn seki li'nn koumanse dan ou lavi. Pa les ou rezonnman pran ledesi. Non, lennmi bien kontan sa. Hein? Me les Lesegner gagn so mo ki li bizin e laplas ki li bizin dan nou lavi. Zame pa met ou an Die. Zame pa pran laplas de Die dan ou lavi. Hein? Les lafwa ki li met dan ou leker remonte, hein? E les li geri seki bizin geri. Amen. Les li geri seki bizin geri. Napa res lor enn zafer, hein? Li enn Die toupwisan, li enn Die omnisian ki konn tou, e li enn Die prezan, li trouv tou kiksoz. Hein, defwa nou kone, parfwa lekretien, nou bizin fer, kouma dir, pou nou konpran bann zafer, nou bizin fer lanket, kouma dir, nou bizin. Bondie pa dimann nou, li dimann nou konfie. Kone kan David ti pe bizin al ek Goliath pou fer, li pa'nn al etidie matematik pou kone, be, ki groser ros mo pou pran, ki vites sa pou ale, kot sa pou tape, li pa'nn al swiv enn kour, tousala, li dir, "Au nom de l'Éternel ki mo vini." Twa, to pe vinn ek mwa ek lans, zavlo, tou to konesans, to groser, mwa, mo vinn ek twa au nom de l'Éternel. Mo les Bondie ek Bondie. Ou bizin ariv krwar dan seki Bondie inn fer avek ou. Wi ou non? E lerla, konpran, lerla nou res lor sa semin la, e Die pou al. Se matin, mo ti anvi priye avek ou se matin. Mo pa kone kot ou ete, ki ou fardo ou pe amene. Hein? Ki soufrans, ki lalit. Me inn ler pou arete. Ena ki ou fatige. Ki ou pe transporte koumsa. Dan ou fami, hein? Dan ou travay, dan bann sitiasion de ou lavi. Inn ler pou met inpe lafwa. E pou arete, pou krwar ki Bondie li kapav pran ou swin. E li ena so mo a dir, ke se swa ou lavenir, ke se swa tou ki ena. Parski li swazir ou, parski ou dir li wi, li pa pou abandonn ou. E si li demann ou repanti, si li demann ou ekout so lavwa, aksepte, hein, aret sanz bann zafer par oumem, me ariv krwar ke lor sa lakrwa la, e levanzil ki ou pe tande, ena tou ladan pou ou, pou redres ou lavi, si ou le les li vinn lesef, lemet de ou lavi. Amen. Se matin, nou pou priye ansam. Si zame ou santi ki ou bizin led osi, nou kapav priye avek ou. Me Lesegner anvi vreman geri bann leker, restor bann lavi. Li anvi ou bien dan ou leker se matin, pou nou servi li. Anou met nou debout dan nou plas se matin. Alelouya.